No, yus qaib dib ces quav quav qaib ces yus ob tug noog no lawm. Yuav qhov mus quav noog thiab nawb. No uas quav quav noog seb ho yuav quav cas thiab. Nyuam qhuav quav noog lawm, tus uas ko tw hle tag no nyuam qhuav ntes los lawm. Tus nram no na, tus ya ko tw hle tag no ntes ob tug los tab sis, cov no ntes los, ntes ob tug los tab sis ib tug los ko ces mus noj tsis taus, tau muab tua noj lawm. Ho ob tug uas ko tw ntev zog no ces muab me nyuam los na. Niaj hmo mus ntes li os tiam sis mas ntes tsis tau raws siab xav kiag na. Ob tug me nyuam no ces seeb seeb lawm, seeb seeb quaj quaj lawm. Quav noog, yug coj los saib nawb. Tsis muaj nyiaj yuav teb zoo ces lam mus phua xyoob thiab tej lub dog dig no. Quav qaib no coj nej saib cov qaib nawb. Qaib quav qaib nawb. No yog kuv cov noog, kuv quav noog nawb. Haj tseem yuav yug ntxiv kom coob tshaj no no nawb, cov noog no. Tseem siab mus ntes quj qees kom yug kom coob tshaj no thiab no. Coj nej saib cov qaib, cov qaib uas kuv quav qaib. Lub tais qhauv noog, pub kav no kiag xwb os. Pub cov qhauv no os. Txiv cuab thoj tseem tshuav ces nqa txiv cuab thoj los rau noj thiab. Hmoob Dawb ces hu cuab thoj, Hmoob Lees ces hu txiv thauv no. Hmoob Sua ces kuv tsis pom qab hais thiab. Coj nej mus saib cov quav qaib, kuv cov qaib, kuv quav qaib, ib co me nyuam qaib thiab qaib laus tej thiab. Cov qaib quav qaib nws tej tus no nws muab tso tso tau ob peb hnub no ces cuag nkaus tsis paub chaw li ces ya plhib plhib plhawv plhawv li. Ib tug tus no, tus no tus hlob zog na, tus hlob zog. Quav qaib, tso qaib ces cuam. Tus no tus thib ob. Tus no tus ua ntej ntawd ib zag kiag na, tiam sis tus yau na. Tus no tus yau, tus no cuag nkaus li nws ho tsis tshua pluav heev. Zoo nkauj zog li tus no na. Tsis tau plhis tag li. Thaum twg plhis tag no ces kuv mam thaij dua nej saib os. Pib quas na. Tshuav ib tug lau loj thiab, tus no nws muab nws lau ntaus na. Ob tug, tus no thiab tus tom no thiab tus lau ntawd nws muab nws lau ntaus, ob tug nyuam lau no. Tshuav ib tug thiab, tshuav ib tug lau laus no, tus lau laus nyob no. Tus lau laus ces tso tsev. Tus no ces tsis tso ntaus, ntaus nyuam qhuav ntaus ib co me me quav. Tus ces tus lau loj ces nyuam qhuav tso ntaus zag no, nyuam qhuav tso ntaus zag no xwb. Tus lau loj na, nyuam qhuav tso ntaus zag no xwb os. Cas tsau nyob tsev, cas tsau no, khav diam lawm cas tsau li. Cov quav qaib nyob zoo sawv daws. Lwm zaug mas peb rov qab saib dua ob tug nyuam lau los mus rau qab tso cov me zoo li cas. Peb cov quav qaib quav noog na, nco ntsoov raws saib, nco ntsoov đăng ký txhawb nqa ntiv tes rau kuv na. Peb cov quav qaib na, kom kuv yuav sib zog yug qaib quav qaib dua ntxiv, quav noog dua ntxiv na.